Abang Ipin. Perkumpulan daster-daster tidak lunas. Ya, satu nomor lagu tembang Bugis. Ya, mundurlah. Ya, lagu ini saya peruntukkan terkhusus buat mantan pacar saya yang sudah beberapa bulan sudah meninggal. Mudah-mudahan mendengarkan lagu saya. Ya, lagi dulu itu. Hah? Iya. Kapurmu gimana, Pak, tahu. Mudah-mudahan kasi nangkalinga mu eloku. Nono ko tu ciba, cari paripai mani panggung wita aku. Dia udah kagak dale. Capu ni. Sama ri jolo Aji 2000. Almarhum, almarhum. Iya. Almarhum, almarhum. Makkedai, natanai ka nanae makkeda, "Om, om, om, ada gak orang sudah meninggal hidup kembali?" Makkeda ka ada, makkeda mana, lo jello ni. Purani mancaji maya na tuo. Dan juga terus sekali buat calon saya, calon teman, Ipiti, cie. Ko macawa-cawa ji Ipiti monri, ah. Cia tonga nggak sedih paja makkelo. Matu pilih gajah nggak saji. Ya, satu nomor lagu. Ya, jadi mohon maaf kalau suara saya tidak begitu bagus karena biasanya begitu tonji. Mulai sudah, mulai lahir. Tidak sudah lebaran. Karena sebelum lebaran memang begitu. Ya. Pasurunni pappojimmu, aja nia murennu. sappae, macca maddupai tau pole, macca maddupai tau pole, macca panuju tau lao. Pasoronni pappojimmu, aja naiyakkurangnga. Pura de'na mita deceng, rekko iya mutajengngi. Pura uwisseng sipa'mu, iko tau renggasera, mabelani ro decengnge, iya kupuminasai. Pasoronni pappojimmu, aja naiyakkurangnga. Pura de'na mita deceng, rekko iya mutajengngi. Doi mujolo massamu mani sikagigi keda cappu de doiku. Jadi? Passa mele lona wala yenna. Sikagigi napa? Ngeromo pero, ngeromo. Doi napake supaya mayar tu barang pake. Iya. Jadi sing dempongi. Kita mini maridi. Waduh. Jadi, biarlah ini menjadi rahasia. Tadi sing Dores. Iya. Karena tahu yang kita rumah foto-foto mau di sini, di sini, undangnge. Iya. Jadi aja bawang ya. Iya. Jadi namusing sibawa. Iya. Iya, itu pakai mic tuh. Bayangkan. Oke nih, Om. Oh, ini gagal. Gagal. Iya. Engka sadda lagu rumah. Engka anunna. Niga assa. Engka anunna. Niga, niga lagunna. Aga lagunna. Oh, giba. Giba. Oh, makkoro. Iya. Cerita baju putih minta itu. Kalau ada yang ngaji, ada yang ngaji. Iya. Mungkin kami tak bene baruko. Fotona bene baruko aja. Ya, lagu barat. Ya, ya. Ya, baik, saya menyanyikan satu lagu versi dari barat, lagu barat. Sisgo. Dan satu lagu dari Sisgo, ada semua. Bersama Ulrik Maestro. Channel YouTube. Iko mo. Wow. Jolo, jolo, me live jolo ya. Magi sih? Ya, kita saksikan bersama dua layar. Layar aga ya? Ya, layar tancap. Siddi mata pa pramugari, siddi mata pa parakang.